Anan seneta nebo county nebo Kericho Aaron Cheruiyot akoyomis meng'ikab county nebo Kericho kole kibendi kisuldoen tetutikab bandab tai en oret notok neititayat. Kamwa Aaron Cheruiyot kole awendi kokere kole kaimuch county nebo Kericho kotach chepkondok cheyamat kobun serikalit netoror asikobit keker kele kakimuch kekanapta sectors cheterter mising ko noton nebo kabatisiet. Akot kounoton kokamwa Cheruiyot kole kibendi kitoboni chepkondok cheyamat ak kiyapta koityi cooperatives cheterter en county nebo Kericho chotok cheisuldoen alet nebo chego kobun kobotik chotok chebo anan chotok cheribe kiagik asikobit keker kele kaimuch kosulda kobotisiet nebo chego en county nebo Kericho. Kericho ko kakiboisien opportunity nekikonech Jehova kobun kuraisiekwok kenyorun serikalitab Kenya Kwanza, kehakikishan kele tuguk tugul chemiach chemiten serikalini chekipcheito, mongen kotuen, konyolilen, kolelach, ta kityo kakileon konu rabinik, ko achut ak alabatunen mpaka county. Kakimi yon ak MD Pakistan, ibo koleon tam akose kemwoe buch ng'alechu, ko akerchikei ra. Katekeng'ololi, kepongoni alenchi, le kakeitu function ini, ako tomo ot ketwaitwae minister nebo ng'alekab cooperatives, koleon itye. Abir simoit manyil, mariroen, minister nebo cooperatives kebore Chelugui. Alenchi ami ole kibore Mamul, kimi ng'alekab cooperatives. Atongosani ine kwa majority leader, ako kila iibwon bilisiek kuk apitishanun. Kole amwaitewan kulaisiek oeng chebo 3000 liters age tugul. Ako neter ak chekiakopromisenech MD Pakistan chebo KCC. Nono kobo Ministry of Cooperatives, kokasupporteni cooperatives. Kitindoi program nemiten budget in this financial year ne importeni serikalitab Kenya Kwanza coolers almost 1000. Kinomen koron 500 cheta chekikwo president emetab Poland ak kokoshin ak kesirchine agreement nekokipangan ako kwaker en budget ini mi ne financial year chebwone county nenyon nebo Kericho ko more than 25 coolers from Ministry of Cooperatives chekikochini cooperative chechok tugul chebo chego across the county kong'eten Kapkatet mpaka Chepseon olin mpaka Kunyak mwisho, kehakikishani kele ngoba temik chok okakokei chego komanyobitu ng'alek.